paso la vida sin pensar en nada. Porque la gente vive criticando que paso la vida sin pensar en nada. Pero no sabiendo que yo soy el hombre, que tengo un hermoso y lindo cafetal. Pero no sabiendo que yo soy el hombre, que tengo un hermoso y lindo cafetal. Despacito escucha, que tú no sirves pana. Escúchame, Tengo mi cafetal y tú ya no tienes nada. Yo tengo mi cafetal y tú ya no tienes nada. yo te explico despacito, que tú no sirves pana. No, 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 no. Yo tengo mi cafetal y tú ya no tienes nada. Yo tengo mi cafetal y tú ya no tienes nada. Ya la gente criticando vive, que tú no sirves pana. Oye, mamá. Nada
Ave María. Bien. Un momento, Sebastián. Por un momento. Un selfie.